Servisu Imigrasaun prontu responsabiliza situasaun ne'ebé akontese iha Timor, kontrola lei no regulamentu iha Servisu Imigrasaun nian. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Servisu Imigrasaun, Komisáriu Asistente Polísia Jorge Monteiro, ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa Kinta ne'e. Nia dehan, mezmu nia prezensa formál iha Servisu Imigrasaun seidauk kompleta fulan rua nu'udar Diretór Ezekutivu, kualkér situasaun maka akontese iha país ida-ne'e hodi kontra lei no regulamentu iha Servisu Imigrasaun prontu hatán. Mas ha'u hakarak hatete katak, nu'udar Diretór Ezekutivu Imigrasaun, pesoál mais altu iha Servisu Imigrasaun, ha'u hakarak hatete katak, situasaun hotu-hotu, situasaun hotu-hotu ne'ebé ke akontese, tantu administrativamente, tantu operasionalmente, nu'udar Diretór Ezekutivu, ha'u mak sai hanesan responsavel prinsipál ba iha aspetu sira-ne'e hotu, i ha'u prontu hodi responsabiliza situasaun sira-ne'e. Aleinde prontu hodi responsabiliza situasaun sira ne'ebé ke iha, ha'u mós prontu hodi asume kualkér konsekuénsia, kualkér konsekuénsia hodi husi asaun sira ne'ebé ke viola lei no regulamentu iha Servisu Imigrasaun. Nia mós dehan tan, Servisu Imigrasaun ne'e pesoál mais altu tenke toma responsabilidade. No nia prontu toma responsabilidade ba kualkér tipu konsiénsia husi situasaun sira ne'ebé iha, inklui informasaun ne'ebé relasiona ho Servisu Imigrasaun, suporta no fasilita apoiu atividade ilísitu online scamming call center no seluk tan. Nia mós agradese ba informasaun hirak ne'e sai hanesan informasaun ne'ebé fanu sira, nune'e bele tau atensaun iha dezempeñu Servisu Imigrasaun nian. Josefa Parada, Jenice da Costa, STL News.